Kaayyo Sidaama ikkitawo kaayyo umi coye umisi rayinni fidalenni laatininyunni horonsi'rawota hadhe daggeyo hakkii sa'uta Sidaamano represent assite rawo shiggirete yannara shiqqeyo. Kayi hakkuyi albaanni guficho ikkeyo mitte Sumaale Aabbo yinanni dirijjiteetina hakko xa kawa dangamora albaanni dafoommo noo gaappe dafoommo mageeshshi geeshsha xa Sidaamu olansho woyi siaani olamannaatiro 1983 ira dagge woyte insa Sidaamu ola ola woyi Sidaamu oli active ikke hee'reenna eonso qiide hee'reenna ero dafoommona isi hakko alba xa sharrote qeelte ka'e ray TPLF e'a woyte e'a woyte magarinni tee'noe hakka woyte wona xa'mo minalbaati tenne aante dagga dandiitawona hakka waro mayi garinniiti Sidaamu siaani pozishine maati hakka woyte kuri qeelte e'a woyte insa eelaanni qoy xa saawuzanni qassayi noonso olu uurre hee'reennaati xa insa qeelte e'ahu. Ee xa dancha xiyyaaqeeti. Xaatti wona Sumaale abbotano yaanni agurummoena hatti xa shiima sharro di''ikkitino. Xa kuni massaara adhateno ikkiro xa mitu manni assa yaanno gede finanshaal sappoorteno hakkeeshsha batidhinoti dino. Uyitaatino Sumaalete mangisteeti. Hakkiichi sa'e wolu Awuroppunna Ameeriku aanno irdaataati yinayirino dino. Wossanaminoho. Hakkuyirano ikkiro xa siaani ofishaali umisi hakkoye xa Sumaale abboe fulte egennamate assinoonni sharro qallaale sharro di''ikkitino. Xa isi hakkawaro daye isi xa Sumaalete xa sayikkita mannu fulaa wote xa isi onte geeti hare higinohu yeemmohe gede xa haranna higa mite lame ne kiirriro. Gaashshu Woldamaanueel. Ee, onte hige yaa'ya ninke ledo daye ninke hakko gantummo galagale urde hare hari xaano urde hare daye galagale fuli hakkii macarrashaho dayeti xa kowiicho gateho hakkoye xa dipiloomaasete looso xa kowiicho massaara haa'nanniha xiyyite haa'nanniha loojistikeetini dirijjite umisenni xa hatte Sumaale abbonni fulte umise umose chaalte ka'entini dirijjite ikkitawo gede assate assinoyi sharro raadoonete xaawa fannoyi ooso hakkiicho nooti tamaartawo gede timirtete xa shiimmaadda ooso daggino xa ninke xa wole dirijjite xa Afrikahono Laatin Ameerikahono laittoro armed struggle assitawote giddo nooti lowo chiggire xa shiimmaadda qaaqquulleno haadhe olu giddo eessitawo ninke giddo hattoorichi strictly hoolloyerichooti. Shiimmaadda ooso daggino xa ninkewa Somaaliya mannu haylete daanno ninke sabbanke ammeneenna ikkikkinni lowo manni daanno oosote ledo daa ooso xaqlaala gatinse hakkiicho timirtete mine mekaanikete timirte tini hakkiicho timirtete minehura oosonkera ikkitawo gede xa baahiraayilete timirte xeenu timirte timirtete noe qineessinoensa dino xa kiretete budine noonke xa kuni addunyi xa duucha woyte kowiicho dayino qaxxale sirbanna afatto hakkawaro hattee kineteke budine giddo no Ispoortete budune noonke Sidaama egensiisate dargu baala hadhanni ispoorte godo'litawoti baahilenke leellishshawoti kuni baalu qallaale sharrante ikkino qarramme ninke xa ninke xa ki'ne maati tulu Sumaale abbooti tulu ninke di Sumaale abbooti nummoro ke'ne hakkawa di Amaaraho yitawo Amaaraho yaa hakkawaro Sumaalete horo xonote macarrashaati yaate deen ninke Amaara dikkinoommo ninke Sidaamaho yaa karaakarrenna horo Haymaanoote'ne maati yituro Islaama ikka hoogittoro dammo xaano coye kabbaade ikkinohura sharramma hee'noommo ninke konne mangistu siraata gimbe sharrammeemmoreeti yine jakke rahe kanateerinke aana baalu Sidaama yaannoha ga'nine ha'ne Sumaalete giddo Sidaama egensiisa qallaalericho di''ikkitino. Hakkii sairo xa BBC dagge duucha woyte xa Ameerikuno ikkiro diafoyi saatelaatensa la'awo lawaae Xoornete hattee akkawaawe Sidaamu akkawaawe calla noohura xa hakkawaro umi yenya ye foreign relation halaafe ikke loosawo Mallasaatina Ameeriku embaase no ikko Mallasi ane roduutina foreign relation xa wucci guddayi ministere Sumaalete mangiste ledo xaandayi dirijjite tini egennante umose chaaltara assinoonni sharro qallaale sharro di''ikkitino. Hatti kayi yaa mayyaate ko'iicho gobbate giddo noo olamayi noo mannira waannu buicho kowiichooti noohu yaate. Hakku hakku hoogiro kayi baalisi tae baino yaate. Konne manna salaxanne gedensaa sonkanni ra asinayi keeshshinoyina xa TPLF ledo Sumaalete egennammoommo. Oneg irgix hakkiicho noo woyte insara lowo kaa'lo diassitawo. Insa Sumaalete mangiste ledo dancha gininyete dinonsa. Oromote hizibeno lowo gedeeti kaa'linayi keeshshinoommohu. Inna sharro tini lowo yanna ninketi wolu baalu akkawaawe uurrisseenna callu lowo yanna 3 4 5 diro sammite callu olantayi keeshshitino. Konni mannira ka'ichi dangayi woteno tini ha'nayiti doogo gammatte la ingidi shoyilloo sajjiina me barra ha'ne dangayi doogo roore natsa anga noota di''ikkitino. Qodhine fullayi wote woyte qasammayiti fulle ha'nayi doogo ha'nayi wote. Duqqine ha'nayihu xamanju no, xamanju aana xiyyite no, xiyyitete aana sinqu no, konne baala adhine ha'neeti. Kune me''e kiilomeetire ha'ne ko'iicho giddo marre olamayi keeshshino manni no. Tenne olu giddo hee'reenna akkawaawe xaqlaalla uurrisse heedheenna Darge yaw Kuubunni kuri marichi ekspertootinni kaa'lante maricho yite macarrashaho tenne ninke sharro ganate Sidaamu milisha umo suite salaxxante abbitino. Hakko Sidaamu milishinni lowo geeshsha ataqqaa jammartuta xawona yemmo yite gexxanti konni jiogiraafikali raano laittoro xaqlaala kabbawami Sidaamu xooqe maraawi dino badheenni. Xoorineteno kabbaade ikkitu, kabbaade ikkaseeno aleenni dammo abbite Sidaama Sidaamu ledo qasiisa jammartu. Kuni coyi lowo geeshsha kabbaade ikkaa wote yaw wona yemmo gede ye leadership chiggirum alle gaasheno ko'iicho Sumaalete keeshshi kowiicho noo leadership akkawaaweno ikkiteyo chiggire heedhawo hatti xa wole ajandiina saambara chaalleemmona. Hakko gedensaanni Sidaamu kayinni macarrashaho umisi umisi ledo olamanni umisi umisi manni ledo goofantenni yee wossanamino manni agure higi ku'u galagale Sumaale dayi na xornete lowo geeshsha qiidde heedheennaati xa tini Yaadegi mangiste woy TPLF silxaanete daate chaaltu. Okay, Sidaamu iseeti xa yeemmote hage wona guficho ikkeyorino ledde xawisoottoena. Okay, ate xa personale xa'mo xa'mummoro xa hakka woyte ge experience no diru no hee'noe yanna no woletena xa xa hedde la'atto woyte xa xa nootto garinni xa hedatto woyte hakka woyte togo ikkoommero ko garinni ha'noommero woyyawo yite hedatto hedo no more succeed assate xa mereeroho hakkuyira albaanni leadershipete no qarru no especially giddoo nootera yoottona kayi xa heedhe isi hakkuyinni roore hadhehunni aleenni qiidde ba''ateno albaanni xa koye ku'urino aleenni woyte woroonni no eate qiidde ba''akki gede assate xa heedhe la''atto woyte atera xa leellahore xa hakko garinni haroommero yite woy sorote giddo gede la''attori no? Xa hige afitto wona yeemmohe gede xa hatte yanna huneeta galagalte badhera higge hadhe laittoro hee'noommo jiogiraafikaale aqamaaxenke lowo geeshsha bushate. Xa badheenni Oromo hakkawaro olantayi heedhe heedhe ikkoommero togoo huneeti aggaxamara dichaalawo. Wona yeemmohe mitte misaale duucha woyte rayi giddo kullayihu xa hakko Maarqoosi isooti urdete halaafichi. Urdete halaafichi xa taarike duucha laittoro qeelame daanno woyte coye bushaa daanno woyte woy afagaffagawo woy umosi hunawo woy anga aanno isi. Ninke hakku xa Maarqoositi lowo sitate yee gammateemmohu anga ee galagale mannasi gansiisino manchi mare heedhuro Maarqoosiiti. Wole isi ani taarike hige lowotta militarete xanna di specialize ikka hoogummoro በጣም ሬር ነው። mittu የ army commander የሆነ urdesi xalaataho anga ee Isi umisi milikkite anne amme goofummona ko'iicho ninke Sumaalete hee'neenna kawaro telegiraamewa barru baalaati xaandayihuna alate e'eori wolehona isi ani kowiicho gate hee'reenna qarramummona yeenna በጣም capable የሆኑ physically fit የሆኑ hiitto olantawo mannoota maranxe ልዩ ኮማንዶ sonkoye isira marte iso gatisse woy kawa qolte haadhe abbitawo gede. Mannu kuni giirate giddoonniiti sai harinohu. Mare daanno woyte likki hiikkono yee xa'manni kullannasi darga iillituwa hakkono yinanna insa telegiraameno adhitehura insa ledono communicate assine hee'nohura kullanna noo darga massiise gansiise xaano ledde wole soye yaanna macarrashaho angawanni tanfeenna gateho ikkina lowo mannaati goofinonkehu hakkawaro. ይሄ አሁን ትልቅ የ leadership ስህተት ታሪካዊ ስህተት yine la'neemmoti giddo mitte iseeti. Hattooricho hoogeenna qorraaxa ikkewo maricho ikke afagaffagoommero mannu iso Sidaamu iso sayise diawo. Woy gudaate lowotano ikkituro wossanamewo manni galagale badhera hige Sumaaleno hige dawo dubbohono keeshsho keeshshara chaalawo yitawo gimmite no aneti gimmitete hatti. Roore kayinni hakkuyi aana dammo isino anga kayi manna gatewohano togoo gansiisawote. Woleemmo ente gede dammo Sidaamu Sidaamu ledo qasama Sidaamu Sidaamu ledo mundee buurama dibaxewo Sidaamu warona hatteeno misaale raa assate mitticho mannu anga agure harara xiibbeoti giddo mittete. Hatti hatti mayira mayira ikkitu milisha Sidaamano ikkiro sammine goonfe ka'neentinni alaamaho yinayite yitawo amelekaakete xa mitu kayinsayi woyte xa manninke goofirono alaamaho ka'noyehuna minamine yinayite hattoorichi nafu ane gimmitenni ammazaazanne la'a hasiissawo. Manchu lubbo qallaalericho di''ikkitewo. Marre iillinayi dargano la'a hasiissawo. Mageeshshi mannaati godda'amaahu abbi'nayi xiqimeno maati yitannota la'a hasiissawo. Manninke maswaate aate badhera dihigewo. Gin macarrashaho huneetu aschagaare ikkeennanna wonayeemmo gede leadership umiseno hattoo chiggire afidhino daafiraati. Layinkiti kayinni Sumaalete hee'noyi woyte loonsayi hee'noyi loosi qallaale looso ikkinokkihura xa hakkiicho gaashe mare keeshshiwo mikinaatinni noo gaappeno qallaale gaappe di''ikkitino hattina ikkirono barru baala kayinni yentin communication በየቀኑ ሪፖርት ይመጣል። Hattee ripoorte xa garramaahona mittu manchi ninkehu reyinohu barru hiikko darga reyinoro hiikko olamayi reyinoro baala mazaggambe amandeemmo hakkiicho biironkera. Ikkiha olu ikki darga mabarra ikkiho hattee kayi Sumaale abbo yinayiri ninke manni olamite ka'eentinni sayissawo daafira hatti umise hayilanya xoorneteeti insa ledo dee'ni ninke manni reenna ki'ne ninkeho yitine disayissa insara manninsa olamawokki daafirana hatti dokumente xa duucha hiikko nooro diafoommo xa Sidaamu Sumaale giwa umise ba'ewo raa ikkite ikkiina hakko barra hakkawaro ikkaha xoornete beyye ዕለቱ ikkita ጠቅላላ raasineemmo raadiyoonete sayinseemmo mazaggambeeti amandeemmo taarike hakko. Stay tuned, we will be right back. Kaya kambali, kaya kambali, kaya tama o sidela bali. Kaya kambali, kaya kambali, kaya tama o sidela bali. Lose lo bate, kaya kambali, minja go bate, kaya kambali, hadiro sante, kaya kambali, holga idate, kaya kambali, laluta obe, kaya kambali, malabu bobe, kaya kambali, anko gugudo, kaya kambali, gugudo ando, kaya kambali, kaya kambali, kaya kambali, kaya tama o sidela bali, kaya kambali, kaya kambali, kaya tama borro, boromisi borru borro, boromisi gerchumale, boromisi ngojogoro, boromisi ngojumori, boromisi dinashoro, boromisi boru borro, boromisi boru borro. Ho Sidama, ho bai, ho Sidama, ho bai, seo ete, sirbi waramo, anki hawarise, jiru jamise, ho ya boro, ho bai, ho ya boro, ho bai, Sidamu ho wori masikule, arado gobao. Lose lopate, kaya kambali, ninja gobate, kaya kambali, hadiro sante, kaya kambali, holga idate, kaya kambali, laluta obe, kaya kambali, malabu bobe, kaya kambali, ako gugudo, kaya kambali, gugudo ando, kaya kambali, kaya kambali, kaya kambali, kaya tama osidela bali, kaya kambali, kaya kambali, kaya tama osidela bali. Ho Sidama, ho bai, ho Sidama, ho bai, seo ete, sirbi waramo, anki hawarise, jiro jamise, ho ya boro, ho bai, ho ya boro, ho bai, Sidamu ho warbi masikule, airado gobao. Boru boro, boromisi boru boro, boromisi boru boro, boromisi boru boro, boromisi gerchumale, boromisi ngojogoro, boromisi ngojumori, boromisi dinashoro, boromisi boru boro, boromisi boru boro. Ho Sidama, ho bai, ho Sidama, ho bai, seo ete, sirbi waramo, anki hawarise, jiro jamise, ho ya boro, ho bai, ho ya boro, ho bai, Sidamu ho warbi masikule, airado gobao. Xa hasaambayi hee'noommo Sidaamu Doni Neetworkeno Sidaama Heritage Network dandiinummo garinni niwutiraale ikkineeti ge duuchare ka'ao xaani umi'ya muli yanna gedensoonni lowo geeshsha qarra lawe leellaoe hige miidiya laonni badherenge gantoommona togo informeeshine xeenqine fincine more of coyi hemetennilla badheennilla hasaambayina hige xa shiimunnino hige xa shiimunnino badada jammarrayi woyte babbaxxiteyo rayi daggawo hige babbaxxiteyo hedo daggawo critical crucial ikkiteyo information no daggawo hakki sa'e hemete circulate assiteyo hedono daggawo na hakku umisi ninke lowo geya badhera hinge gantoommoha duuchuri biased ikkeyori no xa manna confuse assari mitore hasaambayi woyte mitu isi xonate geeshsha iillaahu rayi noonkekki gedeeti. Qoy xa miidiyu aana lowo experience woy hige kaima siaani danchaho xa wonano kulo yaani konni albaanni siaanita bergix anni ille dimacciishshoommona koye xa Ihadeg dayi gedensaa Sidaamu giddo lopho loossaati Sidaama Development Programenni rayi qasanteennano miidiyu noona hakkii sa'uta lowo geeshsha isi Sidaamuyihu afuu umisi raadoone hiiqqawo yinanna lowo geeshsha hige baddalamme keeshshinoommo. Xaano wole gare woy wolu manni hareyo geeshsha da'noommona badhe albira albira albaa fule dihasaawama duuchere hige xa tenne Kalaa Beetani ledo kayinse hasaambanna xa wona ati yiittonte gede Kalaa Maarqoosi anga oye yitaata hige hakkuyi gedensoonni personally ane ani hige yuummoe gede neutrale xa'molla xa'moommo ani hattee dhagge giddono disaoommo. Xa tenni dhagge ninkera archive ikkite daggawo ilamara hige sorono loosanto danchurino loosama afama hasiissaana Hakkii sa'uta togo hasaambikkino samminiro hige hasaambirootilla xa noore rayi ka'aahuno ማለት tini hedo digarano yitaati ka'aaro hasaambirooti ikkina sammine ka'ne wossanameo deerrinni wossanameo manni callu hasaaweenna kalaqamaori dinona xa hatte hakkee ka'a woyte anera imeeleteno personally raano dawwole kae Manchu anga aate lowo geeshsha aqimese aleenni ikkeennaati uyinohu dibaxeeti. Lojistikali duuchu garinni xa Sumaalete noo liidershippe ledo mereeroho rayi kalaqameennaati rayi rayi massaaruno goofeenna kaa'lono baqa hoogeeti yitawootino ati hattee mayyaatto? Hatti kapho hatti afitto shiimare bire xa Miniliki wari taarike hasaambeemmo ikkoommero accaqaacaqqankera chaalta. Hiitto magarin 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 ምክንያቱም yanna keeshshitinoha mannu dino hakka wari afatto xa dhaggete yinanni woyte duucha woyte mannu soraawoti maati dhagge ati ate ati coyidhe kalaqattote di-ikkino dhagge Halaale. dhagge mitichi የሆነ ኢቨንት ነው ikke sainorichooti የሆነ ልዩ ነገር ነው hakkuyi daafira taarikete dhaggeteni assine hakkuyi daafira hansanni woyte duucha አይነት ትርጉሜ aanno mannu hakku ikkeyohu tenneraati hakku togooti hakku togooti yaannore aanno keeshshinoricho ikkinohura mannu ledo noo manni nookki daafira nooricho woy uduunne hansayi woynim tsuufete woy ikkeyoricho xa ninke manni gedeehu ge taarikaawe tsuufe afirinokki manna ikkiro afe taarike ikkeyoricho hanse gamba assine iseraati xa qarrisaahu xa coyi gede mitte kulummohero Sidaamu xa xa kawa Booranu wido higge haratto woyte xalaatu dayi yitawo woyte Sidaamti dhufte yitawo. Hararete wido higge harittoro Sidaamu dayi yaa Sidaamu xalaataho yaate Sidaama xaqqa'mitawo hakkano. Xa hattera mannu xa'mittoro mayiraati yinanni woyte duucha ane turgume yawo. Labbusite isira. Xa ani ane turgume maati yittoro hakkawaro xa Oromo tenne ale higge daggawo masfaafaate assitayi daggu woyte Expand assitu woyteeti. Expand assitayi daggu woyte albansaa noo manna baala hiiqqitanni mito cafallaqqayi mito assimilate assitayiiti dagginohu. Gobbansa adhitayi. Gin laittoro Sidaamu xa kabbabame noo gara laatto woyte Sidaamu resiste asseennaati insa hoogge togo wirrite alba rayi widoo sa'e hadhinohu. Hattino maricho leellishawo Sidaamu tawaage mannaati yaate. Akkawaawesira. Ate ane turgumeeti. Ate turgume ate calla ikkikkinni ate turgume calla ikkikkinni hige shiimunnino ikkiro Itophiyu dhagge giddo ka'a Oromote expansion hige insa Oromote migration taana Oromote expansion resist assitewori giddo mitte Sidaamu kingdom gara nooreeti. Hatti hige Sidaama yitaati duucha rayino Sidohama yaa xa Oromote Oromote terminolojeeti no yaannoti kayisaano hige hattee moorri koye dhagge xiinxallitawo mannira agurreemmona. Shiimuyino ka'aahu maati reziste assiteoti Sidaamu reziste assiteoti garaho Itophiyu dhaggerano ka'aahu hige eewa hanni urrotte harilla. Ee, ani xa hattee tiyoreeti daggafeemmo xa ane ane yeemmohu ani kalaqoommore ikkikki xa hatti tiyore anera labbaae tawote. Eewa, eewa. Xa kuni kayi wona yitto kayisitto xiyyaaqera mannu no xa. Ninke ledo hee'noommo. Eewa. Ninke qaale ammana hoongiro xa tenneno yoommo ati niyutraale ikkino miidiya konne xa haadhe hadhayi nootto qaale ra tenne pirogiraame togo assite qaxxalittoro gobbate giddono lowo manni no xa lubbote noohu Maarqoosi ledo loosayi keeshshinohu xa wona yeemmohe manni Taaddasa Baarsamo yinannihu Ewelo yinanniri xa doogo dagge isira kaa'litayi reyituri massaaru chiggire dinonke hakkawaro massaara qodhisiinseenna wona yeemmohe manni ani indoom telegiraame macarrashu barra gaashshe Maarqoosira coyi'raa wote ani ledo noommo. Halaalu afoo Sidaamu halaali lawe togo assite mannu atera yee Maarqoosi qarramiyona yee kaentinni fuliyo mannanke togo assite gudisiisitto yee coyi'raa garu nafu uurriyo gari nafu leellawote. Hatti duuchu manni no tewo lubbote noo manni masakkarara chaalawo. Mitte chiggireno dino Maarqoosinna liidershippe gaashe Woldamaaneeli ledo ikko ninke ko'o hee'noommori ledo complete confidence ነበረን በሱ ላይ hakkira manna maranxe yuummo እንደው mannu mitu volonteere ikke isi isi togo ikke qaate iillitawosikki gede yee isira yeeti fule harinohu. Yeemmo woyte Lamericho xa bada hasiissankehu. Mittu coye qarrame hooge kaentinni anga oommo yaa ku'urino isi diso callaati afitto woluno anga uyitiyo. Eewa. Kabbad fokkora kaasa eweloo yinanni baalu mannu rooru amaraare anga uyitiyo. Eewa. Anga uyine sammi yee gata mitto coyeeti. Eewa. Anga uyine ka'ne galagalle kayinni hakko manni ledo tabaabbarre batiriro isiti mitte lubbolla ba'a woy usuramaolla woy shiima woy garafusirootilla ikkiina reerono isiti mitte lubbo. Hakkeeshshi mannaati raassara chaalehona hatti xa wona yaattoti mannu mulla kalaqe coyi'raate ikkiina hattooti dinoore. Maahoyye, lowo geeshsha galaxxeemmo hige rayi hige wona ommoyi gedeeti mannu xa dhagge tasaamba hee'noonnihuna miidiyaho woy miidiyaho dange ka'ne dibeete kalanqe xa nooha dhaggete yinanni coye garayinniti babbaxxewo garinniiti anfayihu mitu oralino ikko mitu hattee eventete beeqqaancho ikke mitu secondary hand information hakkii sayikki anga information no anfeete hasaambayihuna hige wona itto gede manna hakka woyte ledo noo mannino beeqqaancho ikkewo mannino hattee more albira hige lophayi harawo Sidaamu Sidaamun kuni Sidaamu doni networkeno ikkito wole hige umo hananfolla shiinquyi aqime woy hunnu fajji gede hananfollana hige kalaqamayi harawo Sidaamu miidiyu lophayi harawo more lophayi harawo koye miidiyu aana ogeeyye ikkewo mannino kalaqamayi harawo woyte hakkoye dambetenni hasaambayena hakka woyte hige raa ikkewo coye raa ikkewo coye tikikkilenya ikkewo woy halaalu fulayi harawo isi hasaawa hongirooti. Halaalu fulayi harawo. Halaalu fulayi harawo hige fugame digatawo baaluri naatte hakka woyte anfeemmo lowo geya danchahona hige xa rayiho hanni rayinniwa dangummoro Sumaalete noo woyte wona ate rodii personally raa maati foreign relation ikke loosawo gobba la'ahunni gobba assinanni xaado la'awo no Gaashshe Wolde Amaanueeli hige aleenni leadershipete yawo sooreessa ikke siaana loosayi noona atino dafooma garinni beeqqittoro wona lowo geya tashshi yaanno coyi kaima ikkewo xa Sidaamu ra egensiisatenni Sidaamu culture egensiisatenni hige sirba la'ahunni loworeeti loosamewo wona kayisitto woytena Sumaalete hee'neenna loworeeti loosameyorinna xa raa danga woyte hige mereeroho qiide no olu qiide noona kayi Sidaama represente assitawo hige assitawo yite ammanteeti Ihaadigino woshshitewo umira umo woshshitu woyte hige siaanni Sidaamu legitimate ikkehu Sidaamu sharro represente assitawo yineenna hige di hakku aye geeshshano manteenna digatawo coyeeti. Wole wole legitimate ikkitewo sharro wole heedhoommero woy woyyaawewori hee'riro insano hattee agurte ka'e woy giddono gobbate giddono heedhuro mulla baxxe ka'e calla diwoshshitewona lowo geya danchaho more detail wolu mannino beeqqanna hakko giddo ki'ne xaate gedeno hige wo'mu wo'ma 100% ikka hoogiro umi anga information noo mannino olu giddono noohu leadershipete giddono nooha xa'minayi ha'nayina lowo geeshsha galaxxeemmo oottoe xawishshiranna kayinni xa Sumaalete giddo ati ani xa'mummokkinni roole lowota lowore godo'line raa la'ahunni gobbayidi xaado assatenni budu lophanni hakkii sae lowo geeshsha Sidaamu afiinni reediyo fanano isi wona addunyano kayisittonte gede woy addunyao ledo noohano hatte hatti halaalintan isi xa magari mageeshshi xa isi duucha platforme horonsi'nayiti lowo geeshshi kaayyo heedheenna hakkawari geeshshi millimillo heedhoommero isi bacare woy hakko amadame daammero bacare loosamana kayi ani mittera hige Sidaamuno afara anino dafoommo ati raa yitannalla afoommona wona Sidaamu tenne Laatinete scripte horonsirara kaimu siaanikkeyo gede hasaabbae aguroottona. Ise hakko more xawoommero anera tashshi yaannoe, la''awo mannirano ma garinni xa isi dange ka'ne transitionalete government ane hedo ikkituro umo hige tini ise tini tini xa noo gashshooti woy mangiste kalaqqeenna woy xa mangistete ledo Sidaama represente assite loossawo dirijjite SIDED widoo daggewo raati lawaae xa tini script haroonsi'nayiti laatinite ID umisi kaimu hakkiicho lawaaena ati kayi kaimu koichi Sumaaletenni kainoha gede assiteeti coyi'roottona hanni moore hakko xawoommero la'awo manninkera. Eshi isera macarrashaho dayemmoena wona dirijjitereno yoottona dirijjitenke mawaaqire kulummohero haranchunni aleenni xa Sidaamu wolaphote millimillo yineenna lowiidi songo no, hatteenni mereerima komite no, hakkuyi sae uurrinshate komite no, hakkuyi woroonniiti xa liqambar noohuna xa kowiicho leeltaahero diafoommona. Shiinqare kaffi assi. Xa kowiicho xa tini raaseeti. Organizational structure. Organigraamete, organigraame rayennite. Hakka woyte noote, hakka warite. Hakka warite, tini hakka warite. Hakka warite roge well iskaane assine ka'ne iskiriinete leellinsheemmo gede rayi attona. Dambete leelteekkiro. Eshi. እና mitte xa lowiidita ray dipaartimente hakka waro xa xoorennite. Ewa. Xoorenke asiralaqu jammarte birgeedete geeshsha tadaraajjatino. Ewa. Hakkii sairo foreign relation na politikuiti no, hattee giddo xa raadiyoone no, hattee giddo xa aganu aganu fulaahu Sidaaminyuinna Ingilizenyui fulaahu sharro yinanni gaazeexi noonke. Hakkun hakkun hakka wariyo yaate. Hakka wariyo kun hakka wariyo umisi rayinni umisi koppetella rayinni haroommona Ewa. umisi hakka wari gaazeexaati kun. Ewa. Hakkii sa'uta ekonomete dipaart ekonomenna fayinaanse no. Ewa. Hakkii sa'uta social affairs yineenna noote hattee giddo xa lowo loosi loosamo timirte woxxaatenna refugee xa tini siddetenyu hakkiicho xa meentu hakka waro adhite dagge meentu ledo daggewo mannooti urdete hadhawote qaaqquullinna meentinsa hakkiicho gatawona United Nationete asmazaggambe Qoreol yinanni dargi ninkehu xa Sidaamu lowo mannaati refugee ikke siddetenye ikke hakko hee'rawo. Ewa. Muuziqunna xa tiyaatire ispoorte tenne giddooti noohu. Ewa. Wona raayitanna xa gobba hingummo waro ninke garramawanna shiimatenni teeppe hakka waro kaaseete qansayita adhine ha'neemmo. Annu kawiichi mareenna Yilminni, Nuguseoonni, Argata, Balayne yinayiri, Daggife Addiso yinayiri mittee gamba yine ha'neemmo. Ewa. Hakka waro Ihadegi manna gamba assi'neemmo yiteenna mannu woyte gamba yaa giwanna woyte yite nafu tokkossawo hakka waro hakko heedheenna mannu fularana mannu difulawo lowohona ninke marre hattee teeppe qanseemmo addunyi sirba. Ewa. Qansummoro mannu doogo sae noohu meyatino beetto agari kuni maati Sidaaminyaho ikka baatto hakki mittu daanni lamu daanni mannu gobba gosa gamba yitawo hakkiicho macciishshitayi. Ewa. Wona yaatto qaale hakkiicho mannu yawo jarana abbaasi togo coommawo qaaleni bire raadoone hiqqanno yitanno ballo yee lai meentu dikko harayi noo agure lai zambiilensa hakko wodhe ofolle macciishshawo. Ewa. Tini xa kawaro ranke ranke tini kinetete budinenke loossawo loosi laittoro qallaale looso di ikkino mannuyita mooraale annaqqaqqaate urdete raaq assate noota hakka waro xa dargetera dargete cakkaanyummoomose sirbunni gallaxxawo xa mitticho raa kulummohero mittu isi hakkoye macciishshoottoro diafoommona mittu Bayyane Baabbiso yitawo gaxxaminote kinetenke sirbitaatena Ewa. seekkite macciishshi laatto turgurayise giximeseno togootina xa lai darge annattara daga gudde Sidaama shitino goowa murte rodoo'ya jawaati qodhi fulte kakkalo ikkite mundee dunte goxxooti agurte yitawo. Ewa. Xa kuni hakku Rodoo'ya zeemunniti. Ewa xa darge annattara daga gudde Sidaama shitino goowa murte. Rodoo'ya jawaati qodhi fulte kakkalo ikkite mundee dunte gottooti agurte yitawo. Eewa. Xa zeemaho ይቅርታ ስንቴክ Ayi danchaho lowo geeshsha. Raa audio afi'noommero danchaho heedhaa ikkirona. Ee, xara caalto. Beettuno noollana Eewa. xa raa seekke anabbaweemmo raa rodoo'ya goowasi gorrineenna anna'ya coyi'raawota beeshshineenna sharrote kaoommo qarrinseenna beebba assineenna Eewa. ama layyitu ama layyitu gorriteenna abbidhino sinqe giggileenna godowu masise cinciteenna dargaho shituse wi'liteenna beetto'ya yiteenna ama dagge lai seeno yite angakki goshooshi yitu shite ama dagge reeshsha goshooshsheenna hirri qecci yitu oso'lite beebbaataamo shite. Wow. Xa konne sirba sharrote sirba sirbitawo wote manninke xa barahaho hee're konne xa raadoonete sayinseemmo wote macciishshaa wote waannosi mooraale qallaale diikkino. Eewa. Assinoonniti hakkawaro laittoro noonketi baajeete lowo geya wussinete. Eewa. Mannu aqimeno wussinete. Hee'noommoti manni gobbaraati. Eewa. Hattee giddo hee'ne manninke qaalesi, budesi, xa ispoortete widoonni woyi timirtete widoonni oosonke xa shiimmaadda hakkawaro hakko gatinsoommo xa rooru wuccete fulte hadhe xa Ameerikaho mito mitowa heedhaworina assinoonni sharro shiima di''ikkitino. Xa tenne mereero ate tanafu eesseemmona tini umise lai qallaale astawaaco di''ikkitino. Gillesebete ikko ledo wossanamino manni ledono jammartinoonniro Eewa. xa tini gobbate giddo noo xa tewo Sidaama gashshineemmo yitayi noo oosora lowo challengeeti tini. Eewa. Lowo risoorse afidhino. Gashshootu aana ofolteeti noo. Manninke qaale tenne miidiyunnino ikko budisi widoonnino ikko ispoortete widoonni ikko assiteeworicho ga'a taarikeno Sidaamuno xa'maansa xafa hasiissanno. Eewa. እና xa wona tenne raa yeemmo wote duuchu xa tini dipaartimente tuni duuchante xa mitte addee foreign right hakkawaro digirete marraqame mallasi gobbayidita raa asse loosanno. Aqimete hee'riro ikkiro mannu hakkiicho ajo batiro tamaarewu noonke nookkihano hasi'nummo gede tamaarsiisi'ne umonke dandiine dirijite በጣም ኦርጋናይዜሽናል ስትራክቸሩን በደንብ ጠብቀን ነበረ እንሰራ የነበረው። Eewa. Kone yaattotera lay matsaafu konneeti umo tsaafamehu Sidaamunnihu Laatinennihu kuni Anni qoli shiqqi asse xa iskiriine albikkiho albikka qolte. Okay. Okay. Sidaamu qaali roso. Sidaamu umi maxaafaati yaate. Umi matsaafa konneeti. Konneeti massine hakkawaro timirti ministereteno ikkiro konne massineeti leellinshe yeemmo siaani organize assite hakkawaro mikirete mine noo daafira Sidaamu muraane woshshine awoyaaya'ne mikinaatu maati maranxoonni yineta explain assine mulu በሙሉ hatte akkawaawira noo Sidaamu muraane atsaddaqeenna ti sae saehu kuni siaaniti haadhe daggehu hundi jammarte. Eewa. Xaasi koye tenne Laatinete script haroonsirate raamaati idea umosi hedo hedo kaimu siaaniti. Kalaqama umise tsaafame hakkiicho ninke wona diummo alba Amaarinyu tsaanfammora mokkorrummo mannanke tamaarsiinseemmo yine mokkorrummo lowo yanna adhi በጣም laittoro fidales umise haahu yine kiirre hattee pe iilline maricho yine xaanfayi wote umise asቸጋሪete tekinolojete ledono diharaawo ninke qaali dammo kushetike ikkiyo daafira Oromone Sumaaleno xa kuri ninke lawa manni tsaafirawo qaali yaw Laatine ikkiyo daafira ninke hattee meserete assine uminke xinaate assine ka'neentinniiti matsaafa hakkoyeno umiha fushshine rainoommo. Eewa. Manninke wona ummoyente gede bire tsaafa aguri su'masi tsaafa chaalawakku geerru gatikkinni hakkawaro Sumaalete hee'noommaro mittu tsaafawakki manchi dino hakkawaro baalunku tsaafe isi isi ledo communicate assanno. Eewa. Loosinke ofishaale loosinke so Sidaaminya assi'noommo Laatine adapte assi'nummo gedensaanni. Eewa. Sharro yaannoha gaazeexanke aganu baala fushshine wottaadarinkera abaalootinke giddo dambete anabbawaani loonsayi lowo yanna lowo experience sa'noommo. Biirote wona yeemmoeti qaale gubae loosuiti assineemmori duuchu xaafamaahu hakkuyinni. Stay tuned, we will be right back. Danchu garinni xawissanni noottonkena hige wona yuummohe gede coyi duuchu babbaxxeyo garinni kawa mitu coyi biased ikkiteyo information afire mitu afire afenni heerenni afiyotano distorte asse kae umisi personal politikale geene hasire assara dandawo. Hige Sidaamu dhagge mannu sorawo loosawo woyte mannu sorawo actually hige soro soro mannuwi baxxite dileeltawo mannu loosirooti sorawo hige loosawo hige ofolle hemete calla he'maye calla heerawo manchi diloosawo horontanni halaale coyrate manchu loosawo loosiro soro loosawo sorosinni rosayi harawo na dishiima coyeti hige xa Sidaamaho yine fulano Sidaamaho ikkiteyo organized ikkiteyo sharrote uurrinsha amade fulano no hige hakkuyi giddo soro no ati wona kayisittonte giddo hige sharrote giddo soro no leadershipete widoo no babbaxxeyo gari soro heedhawona xa coyi babbaxxeyo garinni distortide ikke ka'ara dandaannona ati xa noo garinni xa noo gari Sidaamu ilama mashalaqqe hoogate ka'eyo confusion wona yummoyi gede mitu xa ati wona ati kayisittonte gede ninkeno yaa hunninke fajji geeshsha hige bexaam lowo geya perfect ikkeyo accurate ikkeyo looso loonsayi hee'noommo yaa ikkikkinni sammi yaantenni sammi ofollantenni badande at least ilama kakkayisate wona ki'neno hige dishiima coyeti ani yuummonte gede ani illummo geeshsha umosi hakkeya raaho reediyote Sidaaminya woy Sidaamu muuziiqa macciishsha birqete xaano hakkeya lophe hariyori dino halaale coyi'rate wolu ledo compare assinanni woyte xa ninkehu muuziiqano laittoro isi diraamaho yinayiri ati wona tiyaatire yoottona diraamaho woy tiyaatirete kaeo haranchu nafa ikkiro loosameyo ani afeno diegennoommo ciranka xaa geeshsha xaa geeshsha woy noo pilaatfoormerano worroyiri dino mitturi loosameyori dino Hige wolu loosate injeenna Sidaaminyu loosate inja hoogeenna dikkino. Ani kuni awarenessete qarraati, loosa hoogate qarraati, kaima giddo kaima woy paawoneere ikkawo manni albaanni koye xa tenne koye looso loosate kaima badhera ani ge duucha xa tenne hananfummonni jammare anewa daggawo shiimunni noo challenge hige daanno guficha doogote aana leella guficho laeemmo woyte lowo geya mageeshshi geeshsha ilamate discourage assawo manni halaale coyi'rate ani mayiraatiro dafo qarru maatiro dafoommona more xa mitte hedo ka'a woyte hatte hedo ndo laaffeyo hedono ikkituro lowo geeshsha hakkee raa yiteyokkitano ikkituro kayinse ka'ne encourage assinanni lophite hadhawo gede assatenni jawa yootto mannino albano yootto mannino umo kaima asse kaau xonoteeti halaale coyi'rate. Ani laoommo hige duuchanka dikkewo dancha hedo afi'reyo manni no encourage assawo mannino noona kayinni duucha la'atto woyte xa social mediahono poste assineemmo woyte garramawa garinni Oromote ooso participate assite Oromo video worrayita share assita woyte ninke manni share assateno like yaateno hakkii sae atera komente albaanni albaanni komente biddi assi'rattota konistiraaktive afoo konistiraaktive dancha komente aatenni badhera qole gatisawori callaati noohu lowo geya discourage assawori shiimunniti yaani noommo ani ani xa xa ani anera xa eo gede ikkiro lowore lowo su'mi fulaahe sammite ofollittoro qarru dino ayino su'makki dikayisa kayi togoore hanafatto woyte xonaahuno hee'ra Ma garinni woyyaawa lawae ati? Hige xa rayinniiti ate personal ate hedootilla xa ma garinni loonsummoro hakkuyi gobbaanni hige mannu babbaxxeyo garinni wole woyte hige gattuta xa sharrote ledo related ikkitinota qoye transitional government Itophiyu giddo keeshshitini yanna hattee la'neemmo hige dhaggete gede assine la'neemmona kayinni xa ma garinni woyyaawaha lawahe looseyo mannano Sidaamaho contribute asseyo mannano minshayi looseyo aqimesi fajjitu gayunni fajji geeshsha looseyo mannano minshayi loosayi noo mannano minshayi mishatenni xa mimmito mishatenni afoo babbaxxatenni discourage assatenni hattoonniti hige xa ninke isi mayino dayenna xa hee'noommo gari halaale coyi'rate Maganu kaa'lanna albira hingeeti ha'neemmo badhera qolaarino dino hige xa mannu coyi'rehura mannu xonehura mannu babbaxxeyore yinora badhera hinge diganteemmo personally xa ninke discouraged ikkinoommo yaate ninke qarra woy ninke qarra kulate ikkikkinni Togonni anera xa ane assessmenteeti. Xa togo mannu ka'a woyte mishate jammara xa well Oromote Oromo hage kiirote no baxxitino ninke shoolki woy ontikki dirimaate amandeemmo kiirotenni. Oromo miidiya laonni kullaykki woy gammantayikki gedenni looso dambete loosseyo diraamu noonsa sirbu noonsa babbaxxeyo garinni duuchuri no archive ikke noohu hige Sumaaleha no dafoommona Sumaalehu definitely hee'rawo sirba la'ahunni Tigre yawo isi duuchunku rayino opportunity no angansa no dambete loosidhayi no budu aana no Amaaruyihanna Oromoyiha isi compare dasina Sidaamu kayi kiirotenni shoolki woy ontikki anga amade hee're Wolayittu xa Wolayittu ninkera kiirote badheeno manni lowore loosanna Sidaamuyiha sirbono kiirre mite lame sase yiniro sirbuno isi tonne ikkaro dafo su'mano kiirreeti Addunyaati Ewelootinayi koye diraama ikkeyoha wona yaattoha xa Ibrahi giximunni ka isi hakkeeshsha lowo geya kritikaale ikkeyo loosuno diloosamahona ani ani ane xa ani hedummo woyte manna togo hedo noo manna badhera hige gatawo gede assinannaati noohuna hige xa coye raa yee seedisummokkinni malawahe ate hedo maa labbawo xa miidiyu aana especially miidiyu aana noo mannu mittimma la''ahunni no loosate mannu hiitto ikka hasiisanno xa sidaamu sidaamaho xa noo ilamara hiittoo sokka sayisatto ati? Danchate xa tini birewe gaashe reenna mitu waarsamo waansamooti laggasi annanayihu agarsalaamete bursi akkawaawe manchu didayi? Eewa. Daye isi daye Addis Ababuyino reeshsha ledo haare ha'riyona galagale galtesi ledo sagale haare dayi minira. Eewa. Garrama hatte aggaxaame ballo mitteno raa yeemmoti noona galtesi mulesi ofolte noona xa koye faranje assite inkibikaabe assitawo gede asseeti galtesi amadawo mancho ise ledo coyi'rawo gari ikkawo gari hayilete baxisawo zemenaawe manchooti jawaho Eewa. gin isi hassaawe xa'mawo hiittooti lagga saama yee baqanna dess ilalle hakkoye xa qinnifete giddo saeemmona Eewa. hakku manchiwe ama'ya albasii ofolte noonawe mootitte yaannosena mootitte yiita yee yitutawe manchu beetti sase reyawo reyo reyaanno dii Eewa. mittu reero qocce reyaanno di Eewa. Mittu ka'ay reyaanni ka'ay reyaanni reya togoohu reyaannohono diyii? Eewa. Mittu kayinni reyinolla yinoena direyino yaanni dicoyi'ri? Eewa. Tenne tirayi mayyii? Kuni qocci yee reyihu ooso di-illoho diyii? Eewa. Ku'u ka'ay reyaannohu busha illoho diyii? Eewa. Busha ille ile reyinohu bushu hakku beettu jawa xoni geeshsha albaa noo manna iilli geya xa assinayire bushare assikkiro hakkuyi manchi su'mi kao dii. Eewa. Kaanni reyanno hay hakkuyi ballo ebeli beettooti kuni tenne assi yinanna su'misi bushate kae hee'rawo. Eewa. Ku'u dancha beetto afi'rinohu kayinni su'misi manchunku direyino yinona xa coye'ya iilli hakkuyi mereeri annasi kae shaanno yaanno aanaatina Eewa. Kuni manni xa togo loonsayire giwaahu hattoo hattoo mannaati. Annansa kayisayi shaanno mannaati. Eewa. Busha taaqe anninsara gobbansara tuge saaho ikkiina ati aqimekkinni mittu manchi loosootto xa insara boore worootto gobbate giddo noohurano ikko hakkoye bushuullu kirisayze assaahurirano ikko ayerano ikkiro togoore assoommona yiteenna insa atenni rooreeworicho assite leellisha noonsa. Eewa. Qaalinke techo gede'nira techo hatti noo mangitte wolere hoolteyo yine karaakkarro ikkina qaale'ne mayira lossidhino yite hakkeeshshi geya addi caana assitawo yee digammateemmo ati personaal intineemmo. Eewa. Iyyaandaandu techo Sidaama ikkeyohu tamaareyo beetti yuniversite gundohu looso amandohu ajo batirona hakku bushu kuni buxichu manni ninkehu gabare gabbare alba Sidaamimmate mishame aye ikkirono hakku abbeyo assiyo contributioninneeti tamaarre kageeshsha iillinoonni. Hakkuyi manni hajo batiro togo assine shiimare qola hasiissawo. Giddeetu noonke, idu noonke hakku manni aana baalunku. Ani wole roore assoommo yaa ikkikkinni baalunku taxayyaaqu. Xa sharro tini coyi'neemmo woyte xa tenneetinku Ato Wolgaash Woldamaanueeli yinanni duuchare coyi'noommo isirenna hatto xa ati badhee worte la'nayi hawulteno laittoro isi callu hawulte labbawo mannahona hatti hawulte afitto xaqlaalla Sidaamu manni hawulteeti. Eewa. Bire Miniliki jammare yeemmohe manni goofanni ganamayi hatti sharronke ninke reenummoro sharronke reetoonke yaanni goofi manni usurami manni goowa murami manni baalu hakkiicho hattee hawulte aana Hawaasa ripireezente ikke ofollino mannu hakku. Eewa. Hatti Sidaamu taarikeeti hatti hatti hawulte xaqlaalla sharronketa qarranke duucha taarikenkeeti amadde ofoltino hakkiicho. Eewa. Techo Sidaamu mitto ikka noosi. Wonano coyi'ra yuummoe sharro tini mannu angara mikinaate ikkino Sidaamu isi isi ledo ganamara isi isi ledo mundee buurama dibaxawo Sidaamu kalaqonke dihajooncha rayino dinosi. Babbadooshshe hasano dihasiissanno. Techo anni annisi chaali maxanenni assawate aana mitto kincho woriro ku'u ku'u aana lede kaa'la hasiissanno. Ati loosootto loosi shiima looso dikkino ate xa raaya dannaqate raa ikkikkinni kunirichi budenke qaalenke togo ikkine ka'ne coyi'ramme hassaawenke gallanseemmowa madirake kalaqama shiima dikkitino. Eewa. Ani yuummota calla yaa dinosi ane taqaawame daa noosi coyi'ro tenne yittoti kapho yaa daye albaa coyi'ra noosi. Kayinnilla coyi'neemmorinna assineemmori badheeno ikkiro taxanaqqaqa hasiissanno. Wona yeemmo beemma manchi gedeeha annasi kayisaye shaannoha ikka hoogiro Sidaamu sharro misha Sidaamu sharro siaani assiteyo sharro raa Woldamaaneeli ataqqa'niya woy Dejene ataqqa'niya lawara chaala. Hattee sharro kisa hakkoye Sidaamu manna xaqlaalla kisate goofiya. Haraho haraye goofiya. Hakku hariwa fitto mittu Woldamaaneeli gate shuqqineemmo yaanni diari. Eewa. Gillesi dirijjite ikkitoommero ninkeeti woraasha fitto. Eewa. Gillete kampaane ikkitoommero gilleeta dikkitino. Tini Sidaamu umise mundeese uurrisidhino dirijjiteeti loossino taarikeeti. Tenne taarike kayinni albira qolle haa'ne hasa lossa anni anninke halaafinneteeti. Eewa. Garramawa xa hakkiicho giddo noorino woqansonsa ayino ikkiina xa taaga isi reenna marre ninke hakkiicho gobbate giddo wosanantiwanna keeshshine dangoommona rooru hakkiicho noori uminsa tini sharro ninkete yite ammantawo. Footo hatteeta isita biiro biironsara marte ga'niteewota nafoommo. Eewa. Hatti footo diwoldamane digillete baxxenna disora ikkeenaatina wona yeemmoente gede bayidhiyorino badheenni malikte noose Sidaamu sharrooti. Sidaamaho yitaworichi badheenni noose taarike nooserichooti. Hakkuyi daafira ayidde noohuno ikko gobba noohuno ikko techo gamba yee kaentinni konne budenkeno qaalenkeno assineemmo sharroomose tenne ninke wona wona kulayi umo kaye kulummoyena wole roorreemmo dino. Wole bilceemmo dino. Eewa. Akkaawenke manna shorrinonneemmo dino. Wolu aana baqale ku'neemmo dino. Kaasa kaffallonke taalleemmooti ninke ጥያቄ የዜግነት መብታችን ይጠበቅ taallo ninke yineemmo woyte ditaaltina yaanno woyte ninke sammi dine sharramme sharrama tenne yeemmo woyte Sidaamaho sharramaho diaguraho. Yanna adhara chaala. Yanna tini qona yeemmo woyte gede xale xibbe dironna mittore saeona yanna lexxitu geeshsha Sidaamu shiimareno ikkiro albira hige hara ellanno lexxa ellanno. Xa albi taarike la''atto woyte yannate baala assawo sharro wuxeete abbita ellanno. Eewa. Xaano ikkiro mulla koe misha gobbate giddo noo mannino ikkiro wona yoommoente gede noosi risoorse xaxaqqa'me mannanke hakkoye lossara tamaarsiisara albira qolate giddeetinna halaafinnete noosi tawa dihasiissannosi. Umisi calla lae damoosasi calla heeshshosi calla lawa ikkiro hakku shiima mannaati. Eewa. Shiima wona yeemmo kategori giddore yawo hakkoye annasi shaanno manni giddore yawo. Anna yaanno Sidaama yaannonni takkaa chaalaati. Hakkuyi daafira woluno gobbaano ere taqaawame maricho yaannohuno at least Sidaamu amalakaakate Aqqaffino amalakaakete haare harannosi. Annu annu koye kuukkete geeshshi dirijjite uurrinse lamu manchirano ruukkitawo geeshshita lame mancha nafu dancha gede astanaggaddaokki dirijjitenna alaama haa'ne hara hatti mageeshshi geeshsha Sidaamu hizbi amalakaakete antsabaarraqqaworo nafa hasiissawona noota hassaabe ku'u ku'uyi ledo soorrama soorri'ranni kirisiisime woynim hiise gilleeyse macciishsha chaallanni noo madirakenni coyi'rammanni gamba yaa hasiissawona birewe ikkiteewori sasu shashu mannooti hadhawo yini doogo doogo hadhawe hashsheenna goxxeyowa Amboomi dayi dini? Amboomi dayenna milli milli tuta isi xooqe bai Amboomi kuni insa shorritayi no ikka yee adensa waajjitella insa insawalla mimmitolla hanqaffiyona galagale mokkoraawete sammi tuta mittuyita lekka ga'ma jammarita a'a koo lekka ga'mie yee jarana koo lekka ga'mie yee lameho kulawo. Sammilla yee milli tinoonte yaa ereenna mitte lekka gudi aneta mitte yawo. Layinkita jammarie yaanna hakkoye gude layinkihano jammare hakkoyeno ite sasenka ite gudiyo yiinoena Sidaamu xiqimesi ayirrisa askabbara hasi'riro mitto ikka giddete. Mitteenni hee'reeti sharrama hasiissaahu. Na ani sayiseemmo malikteno heedhuro iseetilla tini hiitto gede ko'oye misha, kaa'lama hooga mannanke albira qolte diharissawo. Anni anninkera giddeetunna idu noonke tenne hizbehu. Na Dancha sokkaati sayisoottoti ge xa mannu wona yinummonte gede shiima coye dikkino. Sidaamaho looseyo mannino wona yiittonte gede woy anna duucha hige reyanni kao gede assitawo ilamano no. Halaale coyi'rate lowo garinni dancha gede kayisotto. Ofolle ofolle kae hige busha bushu beetti gedena hakkii sa'uta hige dafoommo mageeshshi geeshsha relevanteteronna mitte mitte hige macciishshatto coyi no. Xa Sidaamu raa la''ahunni, Sidaamu kaayyo, Sidaamu lopho la''ahunni xa wona ati kayissayi Gaashsho Woldamaanueeli hawulte Sidaama ripireezente assitaate hakko sharramayi reemanni isiti ge albaanni hatto yineenna su'mulla leello ikkinina hakkoye manna baalanka giddo Aqqaffiyote hattee la'aa woyte Sidaamu manni sharro qaagawo. Hatte hatte sacrifice asseyo manni hige duuchanka albaanni noohura worre represent assitaati Sidaamaati yoottona. Kayinnilla isi mannu sharrote fule woyteno iso isi isi organizella asseyo koye teamwork tiimete raalla manfase kalaqeyo. Hakkuyi gedensa isi sai gedensoonnino hatti sharrote leegase wolu manni no. Isi wona ettonkite ki'ne raa ikkitineenna woraashe ikkitine xa isi wona ati coyidhay ani hattee rooleno dinoe hattee sharro giddo hatti siaani uminsa rayinni gobbate giddo higgaawe ikkite milli milli yitay no. Lowo geya danchaho hige mageeshsha hadhay no ani hakkeya lowo mashalaqqe dinoena xa la'nayihu mito mito yite ka'awo hedo no. Ani Sidaamaho sutamoommoho yitawo rayino attitude no mito mito la''atto woyte xa Sidaamimma hige Sidaamimma ani ani ane ane assessmentenni ani Sidaamaho Sidaamu kaayyo woy Sidaamu future la''ahunni ani umi'ya personally ka hasiissawo ani Sidaamaho Sidaamu mini'ya manninni Sidaamura Sidaamu value Sidaamaho yinanni manni value Beetesebe'yanni, mini'ya manninni kae Sidaamu afoon lophono, Sidaamu budeno, kominitete giddono noommo akkawaawera hatte Sidaamimmate raa leellisha ha'ra hasiissaoena. Sidaamaho yinanni woyte hige baxxite addinni worroyi woy hawulte ikkino coyi dino. Ane ate hatto kiirammella Sidaamaho yinena mitu mitu manni isi hakka isi isi widoonni isi rayi umiyo rayinni boye maatiro dafoommo Sidaaminyunni. widoonni hatte hedonni calla ha'ra hoongiro hattee hedo gobbaanni isi Sidaamaho kaayyonni daggaokkiha Labbaa hedono hatte ra assittoro provoke asse la"ahuno no wona ummoe gede ati hala'ladunni kulootto ege anino danchu garinni macciishshawo mannira ege afiro afi afino afiro yinayiri no Sidaaminyuyina dancha gede kuloottona ane ane hedo widoonnilla anilla Sidaamaho reyanni noommo anilla sutanammanni noommo ege yitawo hedono noona hige duuchunkurira manninke ani badhera hige gatano hasaawa koye openly transparent ikke hasaawa hoogano coye dibeeteteno kalaqama dibeeteteno shiqa hooga noo garinni massine uminke hedo impose assinanniiti la'nanni hee'noommona hige woyyaawa illa harawo actually woyyaawa illa harawo ati the more of unified ikkine ka'ne mimmito kaa'lamatenni soriha hayi yine ka'ne Sidaamu budin Sidaamu bude afi'rewona ani sorummoro hayi yinayi qollayi ha'nayi harinsho ha'neemmo na lowo geeshsha danchaho ate ledo hige xaa geya assinoommo hasaawirana hige wolunni babbaxxewo bacu hasaawinni wolu wole wole rayinni konni albira hasaambeemmoha Maganu hatto yanna aannonke gede hexxo asseemmo. Sayisoommo ate ledo sayisoommo yannara oottoe hasaawira lowontanni galaxxeemmo. Hige gateewori dino ane widoonni hedo yaattori woy gateewori hee'riro coyi'rattori hoogiro tewo hasaawanke koye uurrinseemmo. Baxxitewo hedo woy ka'a hasiissaari gatewo yitawo hedo hoogguro kageeshshi geeshsha hasaambe wole woyte wolu garinni xaandeemmona lowo geeshsha galaxxeemmohe ootto yannara. Ee, lowo geya danchaho. Anino lowo geeshsha galateemmo. Ninketi mitte woneemmoente gede xa Siaani coye maranchu xa tenne konkluudeno assate Siaani liyye assaahu addi dirijjite assaahu Sidaamu su'mi uurritu yinanni dirijjite giddo Sidaamu umisi tini doogooti harissaaeti tenneeti aneti alaami'ya yee uurrisi'rino dirijjite Sidaamu umisi wolu anga worikkinni wolu xiqime albaa qolikkinni uurrisino dirijjite Siaaniiti. Ane egenno. Konni albaanni xa Onegi ledo ninke lowo yanna Sumaalete heedheenna kaa'linoommonsa yoommo relationship-ensa lowo geya dancha ikkitinokki daafira Oromote hizbe aana noonketi amelekakete lowo geya danchate. Ayirrinseemmo mannaati, lowo geya dancha mannaati, ollaankeeti. Bexaam heeshshoteno sharroteno jaalanke ikkino daafira Oromote hizbera uyineemmo kibireno wolete. Oneginke ledo noonke liyyunnete kayi mitte maati? Wona eemmohente gede ninke Itophiya techo sharrotenni albira harisa chaallannihu sharronke beerete sharrootina baxxineemmo yaannoricho diineemmo ninke neemmote yiiyye tawo ninke ledo ninke ledo diineemmo ninke ninketi yaage koloneetine ki'ne yitini gede diineemmo ninke indoom ki'nera amaalle'mo'neri maati agurre tenne xiyyaaqe bire Miniliki waro ikkoommero kuni coyi harisara chaalawo techo lowo yanna ha'ne dangoommo doogo hatte Itophiya yinanni gobba giddo ledo hee'ne hakkoye siraata soorrine ka'ne dimokiraase kalanqo ledo kolone nayite yaaqe kayinsiro qinyi gizaate kayinsiro malseseno baxxate hakka ha'noonke ledo hibirate kalanqo yinayite xaada hongayi duucha me''enge hasaambayi keeshshinoommo xa hakkawari marootinsa xa galagalte hatto xa ninke yineemmo gedee dirijjiteeti uurrissinohu. Xa yaa hasi'roommoti maati Siaane ammelekaakete woleteemmero Sidaamaho calla ikkikkinni Itophiya xaqilaallaho xagicho ikkitawo ammelekaaketeeti. Hattino maati Itophiyu giddo techo andinnete yite ka'eentinni mannu aana impose assitawotino mitte ayinate one nation koye nation state yitawo gedeeti mitto qaale coyidhawoti mitto bude haadhe hadhawoti bire koye assimilation policy haadhe hadhawo siraati hakku Itophiyaho dihasiisawo yannasino sa'inorichooti. Siaani diammantawo. Baxxate yinayirichino techo Itophiyu giddo akkawaawe umisera qawuse kalaqaworichooti ikkinnina abbawo looxe dino yine ammanneemmo daafira hatte yannara dihasiissawo. Ninke tewo federaale ikkitewota demokiraasiyaawe ikkitewo mangiste uurrinseenna Sidaamaho umisi killile afi're Umisi gashshoote afi'rihu ka'a woluno hattoo iddile xaqqame Oromono hattoote afidhuro ninke baxxite coqqonantinori dino, kiirote rooroommo yitirolla ikkiina Amaaruno umisi akkawaawe gashshiro, Sumaaleno akkawaawese gashshituro mimmito banxe xaadissaankete xaande akkawaawenke kayi anni anninke astedaaddarranni xankaarranna dimokiraasiyaawe ikkitino Itophiya uurrinseemmo. Daggawa hibretesebenkera ilamarano ikkiro dancha taarike sayinseemmo. Mulla hafe danawo qarranni diru baala cancammayi hee'nankunni ku'uri alee heedhe birenku ninkeeti ki'ne tamaarsiinsoommori tenne assinoommori Miniliki gobba raasi kaintini gobba uurrisiyo Itophiya uurrisiyo dikolonayizid ikkinoommo wole gobba minaamin yitawo taarike noonsa. Ninketa kadonke giddo regge la'ara dihasi'no. Hatti dihasi'neemmote ninke. Techo ninke Amaara hizbe እንደ ህዝብ እንወደዋለን፣ banxeemmosi ayirrinseemmo hizbeeti. Amaaru gabare Sidaamu gabare baxxitewore dikkitewo coqqonesetewo mittoho. Hatti gashete madawe kayi bire loosiyo soro sorote yine ammanneemmo. Hatteera kayi kaasa kaffallonke nayirino dinona Oromono ikko Amaaruno ikko Sumaaleno ikko akkawaawesi anni annisi gashshe hakkii gattuta federaaletenni mimmitu ledo mitteenni ma'linayi hee'nitawote alaami ninkehu. Siaani aye dirijjiterano aye alaamirano soqqamaasincho ikkite diegentino. Ani noommo geeshsha hatte dirijjite giddo. Hakko daafira konni ka'irano ikkiro Sidaamaho uurroommo yaanno manchi, sharrameemmo yaanno gobbate giddono ikko gobbate gobbaano ayewano noo manni balaxe Sidaamu alaamaati balaxisa noosihu ikkiina wolu manni alaamanna xiqime albaa qole kaentinni ledo mulla leellamate ha'nayiti Sidaama albira qolte diharissawote hatti. Hakkuyi daafira ninke yineemmo ane gimmite personaalera conviction nooeti ayerino gato ikkiina Sidaamuyti xiqime balaxa noosi. Wolirichi hakkuyi gedensaa daannore tibibbireno ikko marichino di wolu hasi'rawore balaxe biddi asse kaentinni ninke togo ikke ka'neeti amme ninke ledo hadhe ninke alaama haa'ne ha'neemmora kiiro batisse yaannoha hakkoye alaama haare hara Sidaama godda'aala didaqqanto. Sidaamu ayirrado mannaati. Lowo geeshsha. Wona atino yoottona Sidaamu jawasino ayirrisawo. Sidaamu afittori lay meyaatino ikko aju beettino jawaho albaa togo ikke didawo xona agurino. Xona yawa iillinanni wote kayinni shiimimmate hatti wona yeemmohe manniwaati ha'nanni hee'noommohu. Jawu sorirono anna'ya ateta malawu afookki malawu yine. Oo taqaawamoommo hasaawekki diharoommo yaate. Gin poolayete ikkitino doogonniiti coyi'nannisi. Ikkina xona yaa shollimmate. Jawuno aja beetto diillawo. Iillihu ka'a isi umosilla shollisha. Takabaabarte heedhu hibretesebe. Sophisticated የሆነ ሲስተም ያለው hunnara lowo xirete assineenna gargadhite gattino Sidaamu wole akkawaaweteno leetturo budesi amaxxe taarikesi dhaggesi amade godowasi amade keeshshino manna. Tenne albaa kuloommo ikkino manni dayinoha bire koye Mesooni yinanni manna mittu goddaamikkinni hakkoye manna isi goddaamino hakku manni galagale ikkiina sayise ha'risino manna gobbayidiha sayise diaanno mannaati. Mannasi gobbayidi dayino manna ayirrise ha'rawo mannaati. Hatti ayirrisanna hatti mannaho dancha ikke shiqa iso woy gowwimmateno kiirroyisilla ikkino ikkiina halaalu widoonni kayinni Sidaamu lowo geeshsha ayirrado mannaati. Halaalu angasino mannaati. Na tenne assoottotera qixxeessootto qixxaawora lowo geeshsha dasino. Ergix wole duuchuri no Sumaalete loosaminorichi tenne dirijjite taarike olu gara dihasaamboommo duuchuri hasaambara hasiissuri wole pirogiraame shinqeemmona ate kawiicho uurrinseemmo lowo geeshsha no galateemmo. Dancha lowo geeshsha galaxxeemmo baalante wonammo gede hige la'awo mannirano babbaxxeyo garinni wolu hasaawinnino xa siaani la'awo hige goofimarchu geeshsha magarinni Itophiyunni fulirono Itophiyu layinkita shiggirete mangiste gedensaanni magari fulinono hakkuno umosi dandiino hasaawaati. Sidaamu mittimma la'ahunnino wole wolu hasaawinni xaandeemmo hedo asseemmo ootto yannara baalantera xaano once again lowo geeshsha galateemmohe. Baalunkura dancha yanna ikkitonke yeemmo kowiicho uurriseemmo. Thank you. Afuma enkuni, goticho.